Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 чаас өрүү буоларын курдук биһиги араадьыйабыт аһаҕас эпиирэ бу кэмҥэ телевидение быһа эпииригэр холбонор. Онон күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит үтүө күнүнэн. Үөрэх дьыла түмүктэнэрэ чугаһаата бу кэмҥэ хас биирдии төрөппүтү итиэннэ оскуола кэлэктииптэри, оҕолорун сайыҥҥы кэмҥэ оҕо чэбдигирдиитин итиэннэ сынньалаҥын тула боппуруостар үөскүүллэр. Онон бүгүн биһиги аһаҕас эпииргэ оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын тэрийии тула кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиги студиябытыгар оҕо сынньалаҥын итиэннэ чэбдигирдиитин тэрийэр Сосновый бор республикатааҕы киин дириэктэрэ биһиги студиябыт ыалдьыта Варвара Альбертовна Васильева үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Итиэннэ Сосновый бор иитиигэ уонна эбии үөрэхтээһиҥҥэ отделын салайааччыта Лена Михайловна Григорьева. Үтүө күнүнэн. Ылан көрдөххө, быйылгы дьыл биһиэхэ Арассыыйаҕа үөрэҕирии салаатыгар оҕо сынньалаҥын тэрийии сылынан биллэриллэн турар. Чахчы бу оҕо аймах доруобуйатыгар, кини кут-сүр өттүнэн, уйулҕа өттүнэн бигэ буолуутугар уонна сайдыытыгар туһуламмыт бэлиэ сыл. Инньэ гынан дьэ, Варвара Альбертовна, эн бэйэҥ бу Арассыыйа үөрэҕириитигэр, республикаҕа улахан сатабыллаах, опыттаах киһи быһыытынан быйыл дьэ Болҕомто ордук туохха ууруллуоҕай? Республика үрдүнэн сайыҥҥы сынньалаҥҥа төһө оҕо хабыллыаҕай быйылгы бу сайыҥҥы дьылга? Начо вопрос биэрдиҥ. Бу билиҥҥи туругунан көрдөххө икки улахан уларыйыы киирэн турар. Бастакынан дьэ ити иитии өттүгэр биир кэлим үлэтин программата бигэргэммитэ. Ону ханнык баарар лааҕыр бэйэтин иһигэр оҥоруохтаах. Иккиһинэн буолна ол же лааҕырдарга барыта сайтаах буолуохтаах. Киһи көрөн, истэн, заявка биэрэн киириэхтээх ол сайтынан. Ол иһин буолна дьоннор киирэллэрин курдук барыта киниэхэ удобнай буолуохтаах. Ити улахан икки уларыйыы буолан турар. Ол үрдүнэн билигин биһиэхэ реестрдары хомуйа сылдьабыт, оҥоро сылдьабыт. Ол реестрынан буолна ханнык бары лааҕыр бэйэтин заявкатынан киирэн Роспотребнадзор, МЧС, Росгвардия бардын пожнадзор тохторун ааһыахтаах. Оччону аастаҕына реестргэ киирэн аһыллыан сөп. Бу билиҥҥи былаанынан 506 лааҕыр аһыллыахтаах. Элбэх батта. Былырыын 505 этэ. Ити бастакыннан диэн. Былырыын буолан биһиэхэ хэттон этэ тыһынчаҕа хонньаммыта. Бу дойду үрдүнэн уонна биһи бэйэбит республикабыт үрдүнэн. Өссө буона дойдутан эмиэ тахсар этилэр сөп. О, быйыл буона оҕоһун аҕыс тыһынча ханньаныахтаах. Биһи мир улаатыннаран иһэбит. Бэйэбит показателлэрбитин сөп. Ол үрдүнэн бу биһиэхэ бу токуйдаан көрдөххө лааҕырдар эмиэ бээлэрэ туохтаахтар, араастаахтар. Сөп. Ону биһиги лааҕырбыт хонуктаах диэн буолар сөп, сосновый бор. Оннук типтаах буона сирустара диэн баар. Республика үрдүнэн икки оннук лааҕыр баар. Онтон буона атыттар хонуктаах стационарнай лааҕырдар диэн бааллар. Оннук төрдүн аҕыстар. Онтон 434 лааҕыр күнүскү лааҕыр. Ону баран истэххинэ элбэх баамынык палаточнай лааҕырдар, үлэ сынньалаҥын лааҕырдара диэн бааллар. Барыта оннук ааттатахха наһаа элбэх буолаллар. 560 буолар. Ол аата төһө кыалларынан биһиги республикабытыгар үөрэҕирии салаатыгар хабыллыбыт оҕолору төһө кыалларынан сайыҥҥы сынньалаҥнарыгар чэбдигирдэр, сайыннарар, сынньатар ис хоһоонноох үлэ. Отоннук биэһин бырыһыан оҕону биһи химмир сынньатыахтаахпыт. Оҕо биирдэ эбит лааҕырга баран сынньыахтаах. Биир эмит сезоҥҥа хабылларын курдук. Оннук курдук. То дире былырыын биһи концепция оҥорбуппут сөп. Ону быйыл правительство нөҥүө ылбыппыт. Ол концепцияны көрдөхпүнэ биһи 230 сылга диэри 100 бырыһыан оҕону сынньатыахтаахпыт бэйэбит лааҕырдарбытыгар. Ону тэҥэттон байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоро кинилэр бу уочараты таһынан болҕомто инники күөнүгэр туран сайыҥҥы сынньалаҥҥа эмиэ хабыллар курдук условияларын иһитэрийэр булуохтааххыт. Хайдаҕай итиннэ? Оннук аха. Сөрү сөп. 2000 оҕо биһиэхэ муниципалитеттарынан эмиэ оннук мераны ылыахтаахтар. Мера диэн ааттанар да онтубут. Оннук мераны ылына сынньаныахтаахтар муниципалитеттарга. Онтон 400 оҕо биһиэхэ Приморьеҕа тахсан сынньаныахтаах. Онно кинилэр проездтара, путевката барыта буор босхо. Уонна ол үрдүнэн өссө биһиэхэ 400 оҕо биһи бэйэбит лааҕырдарбытыгар государственныйдарга барылара сынньаныахтаахтар. Билигин бу ресурса республикатааҕы киинин иһинэн эһиги Сосновый бор кииҥҥит энергетик, кэскил уонна лингва диэн ити сынньалаҥ, үөрэтэр, сайыннарар лааҕырдары үлэтэҕит. Бу Сосновый бор иһинэн дьэ иитиигэ уонна эбии үөрэхтээһиҥҥэ Лена Михайловна дьэ ылсан быйылгы сезоҥҥа үлэлииргэ бэлэм олороҕут. Баһаалыста дьүүлэҕит ис хоһооно хайдах ыытыллыаҕай? 2025 сылга былаан быһыытынан 21 смена бар биһиэхэ. Сыл устата буоллаҕа Сыл устата. Аха, билигин ахсыс сменабытын арыйдыбыт. Дети Арктики смена саҕаланна. Уопсайа бу аҕыс сменаҕа 915 оҕо хабыллынна биһиэхэ. Онтон уопсайынан хас биирдии сменаҕа күн бастакы аҥаарыгар алта педагог художественнай, физкультурно, спортивнай, социально-гуманитарнай хайысхаларыгар эбии үөрэхтээһин программатыгар оҕолорго занятие ыыталлар. Ону тэҥэ медицинскэй блок специалистара биоптрон, визотроник, КУВ, галотерапия ыыталлар. Оҕолор олох сөбүлээн кислородный коктейль иһэллэр. Күҥҥэ бэргэтиллибит менюнан биэстэ аһыыллар. Уонна күн иккис аҥаарыгар тэрилтэбит партнердара смена программатыгар сөп түбэһиннэрэн лекциялары, конкурстары, экскурсиялары тэрийэн ыыталлар. Уонна да атын араас интэриэһинэй дьарыктары оҕолорго анаан. Эһиги кырдьык бу кииҥҥит сылы эргиччи үлэлиир тохтолоох. Инньэ гынан хас биирдии смена бэйэтэ туспа программалаах. Мин Россия патриотабын, мин дойдум Саха сирэ, Россия диэн. Ону дьэ кэтээн көрдөххүтүнэ, бу билигин Варвара Бертовна Лена Михайловна оҕолор итинтэн төһө сайдан бастаан кэлбит күннэриттэн бу 21-18 күҥҥэ төһө сайдан уларыйан барар эбиттэрий? Аан бастаан көрдөххө, кэлэллэригэр ким да кими да билбэт, истиэннэ сылдьаллар, дорооболоһоллор уонна симик баа буолаллар. Онтон дьэ бүтэһигэр үҥкүүлээн, билсэн, үөрэнэн, дьуһурство сылдьан, бэйэ-бэйэлэрин кытта баһаататары кытта алтыһан үлэлиир буоланнар чөбөтүк тахсаллар. Олох атын киһи буолан таххар хэп. Уонна буона оҕолорбутугар бу активистарга генден кинилэргэ маннык брендовая продукция диэн баар. Бу чуба ручка экологически биһинэ бережливое производство буолан биһинэ бартоннук оҕо туттарыгар диэн сеп. Уонна өҥө дьүһүнэ эмиэ үөрүүлээх. Хайыҥҥы буолан туотай хайын хим бир кыһын хайыны баҕарар буоламмыт биһи күннээх үөрүүлээх хырдык бай тохторунан оҥордубут сеп бу кружка биһиэхэ питьевой режим диэн баар онон буона кружкаҕа обязательно уу иһэ сылдьалларын диэн токуйдаабыппыт уонна ону маны кыра туохтары суумкаҕа угаан илдьэ сылдьаллара эмиэ үчүгэй баҕайы сотовайдарын эмтэрин дьон маллара элбэх буолааччы Олус үчүгэй. Артек курдук эбитчи. Артек быйыл тэриллибитэ 100 сыла. Оннуттан Арассыыйаҕа оҕо сынньалаҥын тэрийии бу үөрэҕирии эйгэтигэр быйыл биллэрилиннэ. Онуоха бу Сосновый бор республикатааҕы киин хайдахтаах курдук оҕолору үөрдэр, итиэннэ болҕомтону тардар бу курдук бэйэтин продукциятын оҥорон таһаарбытын. Күндү төрөппүттэр, оскуола учууталлара, оҕолор эһиги эмиэ бу сайын бу курдук үөрүүлээх уонна умнуллубат этэргэ дылы эһиги олоххутун уонна сынньалаҥҥытын чэбдигирдэр бу курдук сувенирдары ылыаххытын сөп. Дьэ оччотугар ылан көрдөххө биһиэхэ республикаҕа бу Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев чахчы оҕо ханнык баҕарар күрэстэһэр кыаҕын тэрийэргэ сорук туруорунаҕын диэн этэр. Онно дьэһимиэстээн бу ресурснай киин үлэтин этэр буоллахха, өссө туох эһиэхэ хайысхалар баалларый? Хайысхабыт диэн биһиэнэ элбэх. Үбэ биир смена үрдүнэн көрдөххө бэйэбит сосновой бурбутугар Үбэ биир смена барыта тематиката араас-араас. Уларыйан иһэр. Уларыйан иһэр. Арааһынай уонна буна педагогтар биһиэннэрэ уһуйааччылар эмиэ атын-атын программа токуйдаан иһэллэр. Ол бастакыннан диэн да. Республика диэн көрдөххө биһиэхэ сахалыы этнокультурнай программалар элбээн иһэллэр. Бу Иллэрээ сыл былырыын төһө эмэнэн аҕыйах этилэр. Быйыл элбээтилэр. Аны патриотика өттүгэр эмиэ элбэх үлэ баран турар. Бу былырыыҥҥыттан ыла биһи базовай лааҕырбыт «Воин» диэн программаҕа. Сөп, ол иһин буолна онно эмиэ 200 200-400 оҕо кэлэн сынньанар, Энергетиккэ. Энергетиккэ. Энергетик биһи был кэлэр сылга биһиэхэ нара ремонт буолуохтаах. Икки сылынан, то есть 2025 сылга ремонт буолуохтаах. Онно буолна биһиэнэ барыта брендированная воинынан буолар. Тоҕо диэри ол биһиэхэ базовай лааҕыр буолар. Онон көрдөххө барыта биһиэхэ оннук оҕолор олороллоругар барыта таһымнаах буолуохтаах. Уонна оҕо доруобуйатын чэбдигирдиигэ ханнык баҕарар олох бу сайыҥҥы кэмҥэ оҕо доруобуйатыгар куттал суоһаабатын курдук оҕону сайыннарыы диэн киэҥ ис хоһоонноох үлэ. Дьэ, баһаатайдар ылан көрдөххө, оҕолор кытта тэҥҥэ сүүрэр-көтөр, сайыннарар дьон кимнээх буолуохтарай? Быйылгы сезоҥҥа Лена Михайловна баһаалыста. Антон биһи киммит вожатайдара оҕолорго лидер качествотын сайыннараллар уонна коллективы түмэр тэрээһиннэри ыыталлар. Онно бу ыам ыйыгар вожатыйдарга биһиэхэ үөрэх набор буолуоҕа. Онно талыллыбыт вожатыйдар биһиэхэ үс лааҕырга энергетикка, кэскилгэ уонна сосновай буорга үлэҕэ киириэхтэрэ. Ити студеннар дуо баһаатай оҕолор? Студеннар. Студеннар буолуохтарын сөп. 18 саастарыттан үөһэ оҕолору набордуохпут. Биһиги былырыын энергетик лааҕырга сылдьан турабыт. Онуоха бу баһаатай оҕолор бэйэлэрин этэрээттэрин оҕолорун кытта тэбис тэҥҥэ футболлаан, саахыматтаан, хабылыктаан, этэргэ дылы ити сахалыы уһуйар хайысха итиннэ эмиэ биллибитин уонна саамай главное бу дойдуга бэриниилээх буолууга диэн. Ити дьэ байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоругар туһаайан сынньананы этэр буоллахха. Өссө республика тас өттүгэр ханна сынньаныктарын хөбүй? Бу быйыл биһи 400 оҕону Приморьеҕа ыытабыт. Оннук диэн биһиэхэ обязательство баар. Онно оҕолор баран сынньаныахтара, көрүөхтэрэ, сири-дойдуну. Уонна атын сиргэ баран атыннык киммир киһи хайдар буоллаҕа дии. Оннук. Ол иһин бэйэлэрин хайда эрэ организацияларын иин манык самоорганизация диэн ааттыбыт биһи воспитание өттүгэр сеп. Онно көрдөххө булана оҕо уларыйан кэлэр. Химир ким эрэ маннык өйө-санаата киэҥ киэҥ буолан кэлэр диэххэ сөп. Уонна буолна токкуйдара уларыйар, ханна эрэ барыахтарын баҕарар буолаллар уонна атын сири көрөннөр химир киһи сайдар. Биһиэхэ өссө бу Арктика оҕолорун сайыннарыыга Арктика оҕолоругар эмиэ судаарственнай программа иһинэн эмиэ муораҕа баран сайын сынньанар условияларын тэрийии. Ити хайдаах иккэнники кэмҥэ? Ол биһиэхэ хас да сыл уже буола турар. Бу көрдөххө билин оҕо барыта кэлэн маннык ынньана сатыыр. Ынньана сатыыр, тем более буолана туохха олороннор күнү көрбөттөр, хаар быыһыгар. Ото кинилэр буна хин хайын витамин D ылаллар, үчүгэй өтөлүүллэр. Онно бараннар буолана бэйэлэрэ мэһэйдэр буоллахтар. Онно биһиэхэ Краснодарга эмиэ оннук программа бар. Обязательно Краснодарга баран ханьаныктарын наада хэп оҕолорго. Манна бу Приморье диэн буолбатах. Ити Арктика оҕолоро ду? Арктика оҕолоро. СВО оҕолоро биһиэхэ Приморье бараллар, онтон Арктика оҕолоро Краснодарский край бараллар. Ону таһынан өссө бу Арассыыйаттан эһиэхэ эбии квота кэлэн бу Артекка баран сынньанар кыах. Ити условията тугуй? 506 квота биһиэхэ кэлэр хылаайы быйыл оннук кэлбитэ тоһороон кыра буолар сеп манна условията диэн буолана АИСка киирэннэр үчүбэтик регистрацияланыахтаахтар уонна бэйэлэрин оҕолорун ол төрөппүт гынар бэйэлэрин оҕолорун ханнык баҕарар кыттыбыт грамоталарын дипломнарын бэйэлэрин улахан ситиһиилэрин киллэриннэр ол отбор аһахтарын наада ол отбор аастахтарына биһи кинилэри үчүбэтик бэлэмнээн ыытабыт. Бу эбии үөрэхтээһин диэн хайысха баар дии, Лена Михайловна. Эһиэхэ дьэ эбии үөрэхтээһиҥҥэ туох көрүллэрий манна? Оҕону иитиини иһэргэ эбии үөрэхтээһин хайысхата. Эбии үөрэхтээһиҥҥэ ол алта педагогтаахпыт, онно кинилэр бэйэлэрэ программалаахтар, онно до обеда оҕолору дьарыктыыллар. Медпроцедура уонна доп образование биһиэхэ эбиэккэ дылы буолар. Ол эбии үөрэхтээһин холобура тугуй? Холобура Ото бу эппитим курдук уже. Үҥкүү, современный үҥкүү. Да, современный үҥкүү диэн бар, химир ханнык бары оҕо химир кыбыстан хатан үҥкүүлээбэт да буолуон сөп, ол иһин буну биһи оннук саҥа үҥкүүлэргэ үөрэтэбит. Онтон муна бүтэһиккэ сабылларыгар бары үҥкүүлүүллэр, наһаа үчүгэй көрөргө. Үҥкүүлээбэт тоҕо үҥкүүлүөҕүн сөп. Онтон буона өссө биһиэхэ видео видео видеомотография диэн баар сөп. Онно буона как раз оҕолор буона үчүбэтик устарга, интервьюларга бэйэлэрэ усталлар, туохха таһараллар телеграм-каналга сөп. Онно үөрэнэллэр үсүһүнэн диэн буоллаҕына ханнык бары оҕо химир моторикатын сайыннарыахтаах, ол иһин буолна лепка диэн баар, өссө онтубутун буолна сайыннараммыт ити ону маны тигэбит тигин онон эмиэ дьарыктанабыт. Уонна өссө оҕону сайыннарарга диэн буолна химир хайдах бодоруһуохха сөбүй, хайдах бэйэни сайыннарыахха сөбүй диэн оннук эмиэ баар кружок. Уонна бу ааспыт сылга эһиги сэтинньигэ өссө Барҕарыы республикатааҕы научно-практическай конференция кыайыылаахтарын түмэн эмиэ сахалыы олус сэдэх уонна киэҥ ис хоһоонноох программаны ыытан тураҕыт. Биһиги онно репортаж оҥоро сырыттахпытына уолаттар хоһоон ааҕа тахсан тураллар. Бу уол тахсыыта уонна элбэх уус-уран айымньыны итинник толоруута диэн этэргэ дылы бэйэ аһыллыыта эн этэрин курдук бастаан симик кэлбит оҕолор сезон бүтүүтэ номнуо бэйэ бодолорун өрө тардынан киһи кэрэхсиир. Итинник программалартан сылы быһа. Өссө ханнык бу саха уйулҕатын уһугуннарыыга оҕону үгэскэ чугаһытыыга баар буолуохтарай? НВК-ны кытта наһаа үчүгэй проектаахпыт. Күн оһуохайа диэн. Күн оһуохайа эмиэ. Оннук. Ол наһаа үчүгэй программа. Биһи бу быйыл булана көрдөхпүтүнэ тиник программаларын оҥоруохпутун сөп өссө атын лааҕырдарынан тоҕо дире Оҕо баҕарар ахан эбит, тойуктуоҕун да баҕарар, сахалыы таҥныаҕын да баҕарар, ол наһаа көрөргө үчүгэй баҕайы. Сөп, ону буна киһи сахалыы хаҥарарыгар даҕаны наһаа үчүгэй баҕайытык иһиллэр сөп. Ханнык бары оҕо иһиммит бэйэтэ айан ыллыыр, айан оҥорор, ол иһин буона айымньылара наһаа үчүгэй буолаллар эбит. Көрбүттэрин, истибиттэрин барытын ырыанан таһараллар. Эн бэйэҥ Варвара Альбертовна бу Арассыыйа эбии уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ буолаҕын. Инньэ гынан дьэ бу оҕолору кытта бииргэ үлэҕэ, кинилэри сайыннарыыга болҕомтоҕун бу сыллар усталар туохха туһаайдыҥ? Эдэр педагогтарга, эдэр баһаатайдарга тугу тиэрдиэҥ этэй? Мин туох диэм этэ, химмиир ханнык бары оҕоҕо улахан киһи наставник баар буолуохтаах. Ол наставник кини интэриэһиргэхтээх оҕону уонна бэйэтин бэйэтин олоҕунан примерынан биэрэн олоххо тардыһыннардыахтаах оҕону сөп. Онон өссө баҕарыам этэ бэйэм эдэр педагогтарга барытын интэриэһинэй киһиэхэ сөп. Көрбүтүҥ барыта хамсыыр, үҥкүүлүүр, ыллыыр. Ону онтон барытын эмоциялыахха сөп. Ол эмоциянан таххан дьэ бэйэҕин сайыннарыаххын сөп. Ол аата икки өттүттэн педагог оҕоттон үөрэнэр, оҕо бэйэтин настаабынньыгыттан. Оннук. Алтыһыы уоннаттан уопсастыбаҕа бигэ туруктаах буолуу эһигис китигэр итиннэ дьэ олохтонор. Онтон эн эдэр үлэһит Лена Михайловна бу быйылгы сезонтан тугу күүтэҕиний? Төрөппүттэргэ, учууталларга бу кэлэр сайыҥҥы сынньалаҥҥа тугу туһаайын этиэххиний? Оттон төрөппүттэргэ оҕолоргутун лааҕырга ыытын, үчүгдүк били социализация бараллара оҕолорго наһаа үчүгэй. Уонна учууталларга эмиэ оттон туох профиль баҕаралларынан, туох баар пожелание баарынан биһи барытын истэбит, үлэлэһэ сатыыбыт, эмиэ педагогтарбыт эмиэ үлэлииллэр, вожатайдарбыт, онон туох баар вопростаах, предложениелаах буоллахтарына баһаалыста биһиэхэ тахсын, биһи үлэлэһиэхпит. Чэбдигирдии диэн туһаайыыга оҕо ити сайыҥҥы кэмҥэ туох процедуралар ааһарый? Процедура элбэх, Лена Михайловна теннигэр эппитэ. Ол үрдүнэн бу биһиэхэ витаминизация третьих блюд диэн баар. Питание рецепт аһылыкка. Уонна буона йодированная соль диэн баар. Биһиэхэ те манна олорор бу дойдуга олорор химмир наһаа наадалаах витаминнэр сеп. Ол үрдүнэн буона ити физическая культура биһиэхэ туох диэн баар. Фу. Дыхательная гимнастика. Дыхательная гимнастика диэн бар сахалыы сахалыы дьайыылаах үчүгэй баатык үҥкүүлэтэр педагогтаахпыт ол Егор Александрович бэйэтэ айбыт программалаах онон көрдөххүнэ буонна сахалыы ити оһуохай үҥкүүтүн үчүгэй баатык таһаарар сеп онно үҥкүүлэтэр киһи ханнык бара киһини үҥкүүлэтиэҕин сеп сөпкө тыыныы буоллаҕа дии сөпкө тыыныы Стрельников методикатынан кини сөпкө тыынар үөһэ аллара онон үчүгэй баатык оҕолор дьарыктаналлар Ол үчүгэй баҕайы программа дии саныыбын, онно өссө баҕарыам этэ вот педагогтарга диэн буоллаҕа дии да. Бэйэлэрэ туох эрэ этиилээн буоллахтарына биһи иннилэригэр барабыт, истэбит уонна поддержкалыыр буоллахпыт дии. Инньэ гынан бу оҕо сайыҥҥы кэмҥэ ылбыт үөрүйэҕэ уонна чэбдигирдиини ааспыт кэмэ кини кэлэр үөрэх сылыгар этэҥҥэ чөл уонна саҥа өйүнэн-санааннан үөрэҕи ылынарыгар биир тирэх улахан күүс буоллаҕа дии. Оннук. Дьэ, бүгүҥҥү биэриигэ эһиэхэ кэлбиккитигэр биһи махтанабыт уонна түмүккэ бу байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын төрөппүттэригэр анаан өссө биирдэ кинилэр оҕолорун бу сынньалаҥҥа чэбдигирдииргэ аҕалалларын курдук туһаайыахха. Госуслуганан киириэхтэрин наада. Госуслуга биһиэхэ бу ыам ыйын 15 күнүгэр аһыллан хабыллыахтаах. Бу билин уже барыта бэлэм турар. Бу бэйэбит тэрилтэбитигэр буонна тохсунньутан үлэлии турар. Биһиэхэ заявканы киирэр турар госуслуганнан. Ханнык баары төрөппүт онон биэриэҕин сөп. Ол гынан буолана 15 ыам ыйыгар кини хабыллар. Онуоха диэри заявка киириэхтээх. Ону уочарат быһыытынан до? Ону уочарат ону уочарат да быһыытынан онно буну ол бастакы ньымата оннук буолар сөп. Онтон буну иккис ньымата диэн буну бэйэтэ атаҕынан тиийэн заявка биэриэхтээх. Сөп, оннук эмиэ баар. Ханна барарый? Отон ханнык баҕарар баҕарбыт лааҕырыгар олорор сиринэн, муниципалитетынан онно биһиэхэ да кэлиэҕин сөп. Онно химир программаларга биһи киллэрэбит сайыҥҥы периодка. Инньэ гынан дьэ күндү төрөппүттэр уонна учууталлар быйылгы сайын оҕолор бу Сосновый бор республикатааҕы киин иһинэн энергетик, кэскил итиэннэ лингва бу уһуйаан лааҕырдарыгар ити олох кырачааннарга итиэннэ республика ханнык баҕарар Оҕо сынньанар лааҕырдарыгар сылдьан, эбии дьарыктанан сайдар күүһүн биһиги республикабыт ресурснай киинэ тэрийэр. Онон оҕо сынньалаҥын көҕүлээн быйыл республикаҕа үөрэҕирии эйгэтигэр оҕо сынньалаҥын сыла махтанабыт, өссө да көрсүөхпүт. Биһиги биэриибит иккис түһүмэҕэр саха саха киһитин быһыытынан, норуотун быһыытынан туспа суоллаах-иистээх духуобунаһын, култууратын, үтүө үгэстэрин илдьэ сылдьар ураты норуот буолуутугар көмүлүөк биһиги республикабытыгар баар компания оруолун тула кэпсэтиэхпит. Номнуо 20 сыл буолла. Бүгүн биһиги аһаҕас студиябытыгар Көмүлүөк компания салайааччыта, генеральный директора, итиэннэ Саха сиригэр чахчы бу «Сделано в Якутии» диэн улахан бырайыак түмсүүтүн салайааччыта Ольга Григорьевна Григорьева үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Итиэннэ көмүлүөк иһинэн туой оҥоһуктарынан дьэ чахчы мастерскай быһыытынан үүнэн сайдан Туой арт мастерскай салайааччыта уонна республикаҕа күөсчүттэр түмсүүлэрин салайааччыта Екатерина Ивановна Яковлева ыйдьыттар. Кристина. Кристина. Кристина Ивановна, дьэ чахчы улахан итэҕэли дьаһайдьаҕыт күөсчүттэр диэн булбат да. Бүгүн дьэ бу биһистээчилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр кэпсиир буоллахха, уопсанан саха былыр-былыргаттан күөсчүт. Күөс үрэр иһитин дьэ биһиги бу сиртэн-буортан, туойтан оҥорон. Хайдах туох аналлаах бу сиргэ кэллим диэн ыйытыыга эн үлэҕин кытта күөсчүттэр кытта этимнээн тугу этиэн этэй? Күөсчүт диэн былыр-былыргыттан биһи үгэспит. Тоҕо диэтэр бу учуонайдар этэллэринэн 12 тыһыынча сыл ынараа өттүгэр бу биһи сахабыт сиригэр уже дьарыгырбыттар. Той диэн буоллаҕына, нууччалыы эттэххинэ, бастакы искусственный материал. Киһи бэйэтэ оҥорбут. Туойа суох, эппиккэ дылы били уустарга стал хатырыллыбат, быһаҕа суох туох чороон оҥоһуллубат, мас чороон диэбит курдук. Ол курдук духовнай өттүнэн туойдьуттар улахан эдьиий уустарга, айааччыларга, тигээччилэргэ. Ол курдук сүрүн биһиги сыалбыт диэн үйэтитии диэн. Тоҕо диэтэр туой диэн биһигин кытта наар баар атахпыт анныгар баар буоллаҕа дибит да. Ол курдук иһит кини иһит буолан биһиэхэ туһана аҕалар кэрэни бу көрөргүтүн курдук диэбит курдук кэрэхсии уонна кини адьаннаҕына даҕаны дальше сиргэ хаалар уонна ол курдук бесконечно маннык эргийэн кэлэ турар. Дьикти дии олох эргиирин курдук. Олох эргиирин курдук уонна кини бу оһуора, мандара, тас көстүүтэ чахчы бу саха бэйэтин култууратын дьаһайдьар. Мин өрүү һөҕө саныыбына Ольга Григорьевна эйигиттэн номнуо хүрбаһыл буолла эн оччолорго бу улахан санааны дьылҕаҕар ылынаҥҥын саха күннэтэ аһыыр остуолугар үчүгэйкээн иһиттээх, саха бэйэтэ тыллаах, оннооҕор хаамыскатынан оонньуур, оһуорунан оҥорон таһаарар кыаҕын дьэ төрүттүү дьэркиһигин хайдах ити санаа кэлбитэй? Үтүө күнүнэн өссө биирдэ ити Кристина Чубайтик эттэ дии туой туһунан онно ити эбии курдук холобура киһи аһыы бэйэтигэр иҥэриниэҕиттэн аһыыр буолуоҕуттан күөс иһитэ баар буоллаҕа дии туохтан эрэ уу иһиэн наада аһыан наада күөстэниэн наада күөстэниэн наада инньэ гынан бу хаамай бастакы тэрилэ буолуо да диэтэхпитинэ ыспаппыт аһылыга иһитэ таҥаһа онтон бу иһитинэн дьарыгырыы хүрбэ аһыланара өттүгэр туохтан кэлбитэй диир буоллаххыт мин бэйэм культуролог идэлээхпин биһиги университеппыт бу культурология халаата национальная культура 94 диэн аан бастакы арыллар хайысхаҕа биһиги бу факультекка киирэн үөрэнэн бүтэрбиппит ол курдук саха үгэһин тилиннэрии фольклору кытта сибэ үлэбин ситимниэм диэн толкуйданар этим. То биһиги культурологтар оҕолору бу традиционнай национальнай культураҕа иитэр, үөрэтэр ол хайысхатынан биһитинеттон үөрэттэхтэрэ ди биһиги уһуйааччыларбыт. Инньэ гынан мин бэйэм бу иһит өттүтүгэр үлэлиир эбиппин диэн санаам сүүрбэ сыл анараа өттүтүгэр бу бэйэтэ хадэрэн хатанан киирэн барбыта. Онуттан бэйэм кырабыттан уруһуйдуур буолан, кэрэни кэрэхсээн, этэргэ дылы кырабыттан бу краеведениеҕа улахан класстарга диктофоммун тута сылдьан кырдьаҕас дьонтон бу фольклор, этнография, этнография өттүтүгэр үлэлиир этим. Журналист буолуохпун баҕарар этим. Учуутал уонна бу оттон биһиги бэйэбит отто хаһыаппытыгар бэлэм буолга иин хуруйар этим ити этнография өттүтүгэр уонна оттон үс факультекка киирбитим. Онтон бу 30 баллаах культурологияҕа киирэммин наука өттүтүнэн барыам диэн толкуйданар этим. Онтон хада эрэ олох бэйэтэ халайан бу иһитин иһиккэ киирэн хаалбытым. Инньэ гынан дьэ бу быйыл номнуо сүүрбэ сылгытыгар эһиги билигин бэйэҕит искитинэн туспа туой артен мастерскайдаах, туспа өссө киэргэл оҥорор эмиэ салаалаах. Этэргэ дылы киһи уйулҕатын, саха уйулҕатын уһугуннарар улахан бу дьылҕаны эппиэтинэһи сүгэһэрдэр дьоҥҥут. Профессор этэрэ Арзалин Кентьевна Бравина күүсчүттэр диэн былыр-былыргаттан улахан ытыктанар дьон этэ диэн. Дьонон билигин ылан кэпсиир эбит буоллаххына эн холобура Кристина Ивановна бу бүгүн илдьэ кэлбит үлэлэри хайдах ыналыгыный? Кинилэр дьэ хайдах уһаарыллаан качестволара, оһуордара, мандара, аны бу маны оҥорорго киһи ис санаата эмиэ ураты турукка киирэрэ буолуо э? Иһит оҥорорго буоллаҕына, били дьон телевизоринэн, киинэнэн көрөн били станокка үлэлииллэр диэн киинэҕэ привидение диэн киинэҕэ майгынытаннар чэпчэки баҕайы дии саныыллар. Дьиҥ-дьиҥэ үлэбит саҕаланар материалбытын бэлэмнээһинтэн. Ол буллаҕына бэйэтэ элбэх бириэмэнэн ылар. Араастааһын, имитээһин, бэлэмнээһин. Материалбыт араас-араас буолар. Бэйэ да туойбутун туттабыт, кэлии да туой туттабыт. Ол курдук, оттон хаамай уустуга диэххэ, кыдьык киһи оҥорон таһаарара. Киһи хайдах аналаах, хайдах настроениелаах олорортон эмиэ тутулуктаах. Били тигээччилэргэ этэллэр диэххэ хаппырыыс киһи кэл түбэстэ диэбит курдук. Оннук диэбит курдук баар гынан баран ол киһи күөсчүт бэйэтиттэн таххар тоҕо диэтэр былыр-былыргаттан туох диэн баара эбит эмиэ үгэс туойдьут иһитэ табыллыбат буоллаҕына кыһыл талаҕынан инструментын таһайар диэн аты билиҥҥэлии эттэххэ стреһин таһаарар бу ол аата уже маннык ыраас санаалаах дууһалаах олорон оҥоруохтаах иһит оннук дьэ иһиттэн аһаатахха киһи өйө-санаата да ыраас буолар диэн Билигин эһиги бу дьэ мастерскайгыт холобура ити Майаҕа эмиэ бааллар дии. Эһиги бу дьэ үбүлүйдээх ылгытынан Горнайга, Ольга Бүлүүгэ, Үөһэ Бүлүүгэ Тааттаҕа ноҕор тиэһэрдик. Баһаалыста кэпсээн эрэ. Ити биһиги быйыл үбүлүйбүтүн ханна эрэ элбэх дьону сэргэни кытта алтыһан уонна хадара атыннык күннөрү маннык бырааһынньыктаан билиэтээн эрэ кэбиһэр буолбакка нууччалыы тэхэ просветительскай хамааннаах оҕустук оннуттан биһиги бастаан Бүлүү бөлөх оройуоннартан хаҕалаабыппыт Горнайтан саҕалаан бу Сунтаарга тиийэ Бүлүү, Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Сунтаар бу кыргыттарбыт, уолаттарбыт бэйэлэрэ тиийэ сылдьыбыттара, мин сатаан бассыбатаҕым. Онтон бу туох илин эҥээргэ, Майаҕа, Тааттаҕа ырыттыбыт, мин бэйэм Чурапчыга тиийэ сылдьыбытым. Уонна оттон Намҥа бу соторутааҕыта инникитин бу Хаҥаласка былааннанабыт. Тоҕо биһи маннык быһаарынабыт диир эбит буоллахха, хас биирдии баҕара баҕалаах киһи манна куоракка биһиэхэ кэлэн бу маастар-кылаас ылан, алтыһан, иһит бэйэбититтэн чэпчэтиилээх сыанаҕа ылан оннук табыллыбат. Ол иһин бу бэйэбит тиийэргэ сананаммыт биһиги өссө таптыыр артыыспыт бу Сия уола эмиэ биһини кытта тэҥҥэ сылдьан арыаллаһан үчүгэй баҕайы көрсүһүүлэри оҥордубут. Ол курдук бу холобура Тааттаҕа сылдьаммыт биһиги Николай Егорович Баай Николай Иванович Егоров Баайаҕыын биһитини үрдэ үчүгэйдик көрсөн кинини кытта бу биһиги өссө кини иһитэ иһиккэ анаммыт аан бастакы кинигэтин бу сүрэхтиэхтээх сотору элбэх тираһынан тахсыаҕа биһиги үбүлүөйбүтүгэр тоҕо диэтэххэ бу иһиккэ кини урутуруккаттан бэйэтэ бу олоҕун анаабыт үрдэ элбэх музей кэрийэн Бу иһиккэ сүгүрүйүү быһыытынан кинигэтин оҥорбута уонна кэнники кэмҥэ кини биһитини кытта үрдээх үчүгэйдик алтыһан уонна биһиги ытыктыыр киһибит, тумус туттар киһибит эмиэ мандар ууспут бу уораҕайдарыгар тиийэн алгыс ыллахпытына сатанар диэммит тиийэн ыалдьыттаан кэллибит. Туос ураһаҕа сырыттыгыт. Туос ураһаҕа сылдьан, ураһаҕа сылдьан, оттон туос ураһа кыһыҥҥы өттүтүгэр үлэлээбэт. Сотору хылыйдаҕына эмиэ киириэ, түгүннэн туһанан этиэм этэ ити туос ураһа туһунан. Биһиги бу национальнай достояние. содержаниебыт буолла. Кини үрдээх үчүгэйдик үбүлэнэн били нууччалыы таха содержаниетыгар үп-харчы наада эбит. Инньэ гынан бу общественник быһыытынан ити хайысхатыгар эмиэ үлэни ыытыахха наада эбит диэтим. Уопсайынан бу үрдэ элбэх киһи түмсэн оҥорбут ураһата уонна оттон маастардар уйалара буолар буоллаҕа дии. Уонна оттон бу биһиги коллективпыт ото туойдьуттарбыт үрдээдэр дьоннор уонна бу көмүлүөккэ үлэлиир даҕаны үлэһиттэр баран эмиэ онно алтыһан ол салгыны тыынан кэлэллэрэ биһиэхэ наада этэ. Биллэн турар. Аны ти Майаҕа дьаҥыт эһиги эмиэ ти Майаҕа баар мастерская диме той киэнэ мастер-класс ыытан кэллигит. Дьэ ити туһунан кэпсээрэ хайдах дьэ дьон ылынар эбитий? Или име диэн баар буоллаҕа дии уран. Майаҕа буоллаҕына биһиэхэ уопсайынан төрдүнчэ киһи сырытта. Икки көрүҥнээҕитэ мастер-класспыт илииннэн имитэн таптайан оҥоруу уонна станокка эргитэн таһаарыы. Ол курдук дьоннор көхтөөхтүк ырыттылар, интэриэстэрэ улахан, то уонна саха сатаабатаҕа диэн суох дииллэр дии. Туох баар биһиэхэ сылдьыбыт мастер-класска сылдьыбыт дьоннор бары туохтаахтар диэххэ, талааннаахтар диэххэ сөп. Киһи били мастер-класс саҕаланан таһарааза этэбин Киһи иһитин оҥороругар бэйэтин ис санаатын ууран туран оҥоруохтаах, оччоҕуна оҥоһукку талгыстаах буолар диэн. Дьону истэннэр дьоммут чуумпуран иһийэн хаалаллар. Бастаан бары айманаллар, боппуруос элбэх, онтон хас биирдиилэригэр көмөлөһөн, этэн, кэрдэн биэрэн диэбит курдук мастер-класстар бэккэ аастылар. Онтон оһуоругар мандарыгар киирдэххэ хас биирдии оһуор туспа бэйэтэ эмиэ ис хоһооннооҕо буолуо дии. Дьэ хайдах бу оҥорон чочуйан таһараҕытый? Туох ис хоһооннооҕуй? Биһиги буоллаҕына бу убайбыт Мандар Уус кинигэтин көрөн туһанабыт. Оһуор ис хоһооно оннуттан үксэ оһоруллубут. Саха сирин оһуордара бу диэн эттэххэ барыта олоххо баар туохтары көрдөрөр, кэмнэри көрдөрөр. Ким эрэ буоллаҕына маннык сурааһыннары көрөн иин бүгүн ардах түһэ турбут иин диэн. Барыта боростой боростой бэйэбит курдук дьоннор буоллахтара дебит. Кэпсиир ис хоһоонноох эбит дии. Тыҥырах ойуута диэн баар эти аллараа көрдөххүтүнэ тыҥырахтарынан маннык анньан оҥороллор эбит. То уонна били чинчийээччилэр этэллэринэн эмиэ хас биирдии оһуор хорох били оһуору барыта биир кэминэн ылыллар общай курдук да. Бу маннык оһуора итинник оһуора диэн. Ону улуус-улуус аайы алаас аайы били туохтар бааллар бу күөсчүттэр бэйэлэрэ маастардар. Ол кини бэйэтин буочара подпиһа диэххэ сөп эмиэ атын оһуордары допустим киһи хороҕун Хатыламмат курдук. Ону дьон наһаа элбэхтэ ыйытар бу туох диэн суолталаах оһуоруй диэн. Ону биһи били былыр-былыргыттан көрүллүбүт, үөрэтиллибит туохтары көрөммүт оҥоробут. Ол иһин Хубу диэн этэр кыам маастар бэйэтин буочара буолуон хэп. Эргиттэххинэ итинэн быйылгы аҕахон сыллаах. Аха. Туохха кыайыы сылыгар анаммыт иһиппит турар бу. Оннук эбит дии бу. Чахчы ис хоһоонноох. Наһаа талааннаах оҕолор биһиэхэ кэлэн бу үлэлииллэр, ылыстылар даҕаны илиилэрин араарбакка наһаа үчүгэйдик просто киһи өҕүөн махтайыан курдук иһити хомуһу оҥороллор. Бу маны мас туо диэн ыйыталлар холобура бу мас буолбатах бу былыргылыы үүккэ буспут. Аха, убаныллан таххар уонна иккистээн хотулламман буһарыллан таххар. Бу буоллаҕына ньыма боростуой буолбатах, эмиэ олоххо баар. Тоҕо диэтэр барыта техническэй причиналаах буолар. Тугуҥ туойуҥ пористай буолар, иһигэр маннык уу өтүөн сөп. Ол хуох буолбатын туһугар сыалаах үүккэ сыатынан тугун хайаҕастарын барытын бүөлээтин диэн уган ылаллар эбит. Бэйэтэ оннук туспа технологиялаах этэргэ дылы. Ото дьэ күннээҕи олоххо туттууга сууйан, тараан, идьээчэргэ хайдаҕый хаачыстыбата. Ирдэбиллээх буоллаҕа дии. Ирдэбиллээх аһа. Хайаан да туттуоҥ иннинэ уугаһы тыра түһүөхтээххин. Тоҕо диэтэр били тугуҥ ол пуораларыҥ үллэн таххан хайаҕаһа үүтэ суох буолар эмиэ. Оччоҕуна били эмиэ уута туга өппөтүн диэн кыратык ууган ыллаҕын сыстан хаалбат. Онтон ити фарфортан оҥорор эһиги иһиттэргит эмиэ Ольга Григорьевна сахалыы ааттаахтар сайылык буоллун ди көмүлүөк буоллун итини сахтылҕана дьэ кимнээх итини оһуордаан бичиктээн таһааралларый Сиэдэрэй диэн наһаа үчүгэй ааттара биһигиттэн бу үлэһиттэрбит, маркетологтарбыт иһит барыта сахалыы ааттаах таххарын кыһаллаллар уонна бу радиоҕа кэлэн истэхпинэ наһаа үчүгдик Евдокия Михайловна Поликарпова эрийдэ университеттан уонна бу сахалыы иһиккэ хомуоска үчүгэй баҕайы алгыс тыллары бу биһитини науканы кытта силбэһэн оҥоруохха биһи көрөбүт наһаа үчүгэй иһиттэргэ тааттардаахтар ону биһиги холобура дьон-сэргэ күннээҕи дьиэтигэр алтыһарыгар холобура бу улахан тэриэлкэлэргэ үчүгэй баайы алгыс тыллары суруйан таһаарарга ситимнээх үлэни ыытыахха диэн анскы неделяҕа көрсүөх буоллубут. Отто биһиги преподавателлэрбитин кытта өрүү сибээскэ баарбыт, хаһан баҕарар ыйыталаһабыт, бу консультациялаһабыт, сөпкө хайдах буолуохтааҕый, былыргы ааттар хайдах буолуох хайдахтар этэй диэн, отто холобура боччуук болооччох диэн умнуллан хаалбыт ити чааскы иһэр чааскалар холобура ити киирдилэр. Онон оҕолор эмиэ билэ үөрэнэллэр буолла. Оннотон бу Уот Дьулустаан сериалга эмиэ эһиги оҥорбут күччүттэр иһиттэринэн биһиги бу сериалга былыргы саһарбыт олох кэмнэрин эргитэн хайдахтаах курдук эһиги бу ыччакка дьоҥҥо-сэргэҕэ үйэтитии үлэтин тиэрдэ сылдьаҕытый норуоппут үтүө үгэстэрин. Онон күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас биллэриигэ тохтобул кэнниттэн өссө саха национальнай иһитэ, култуурата итиэннэ аһылык бэйэтин кыаҕа уйулҕа бөҕө буолуутугар дьон-сэргэ олоҕо этэҥҥэ буолуутугар буор уолун тула салгыы кэпсиэхпит биһигини кэтээн истэн сэргээн олоруҥ. Ханнык баҕарар норуот норуот быһыытынан бэйэтин билиннэрэр күүһэ бу кини тыла, үгэһэ итиэннэ үйэлэргэ илдьэ кэлбит үйэлээх, сүппэт иһитэ-хомуоһа, таҥаһа-саба уонна оттон бүгүн биһиги аһаҕас эпииргэ бу көмүлүөк компанияҕа чугаһатан этэр эбит буоллахпытына, норуот күүһэ бу кини күннээҕи бэйэтин үгэһин илдьэ сылдьар кыһатыгар. Биһиги күннэтэ үчүгэйкээн иһиттэн аһыыр буоллахпытына, ити билигин Ольга Григорьевна эппитин курдук науканы кытта чахчы ситимнээн, ол аһаабыт иһиппитигэр үчүгэйкээн алгыс тыла аһаабытыҥ эйиэхэ эккэр-сииҥҥэр иҥэн хааллынньаҥ холобур тыла. Оннук бу. Улахан дьэ этэргэ дылы эппиэтинэһи сүгэ сылдьар, норуокка үйэлээҕи тиэрдэр дьоҥҥут. Махта. Дьэ, Ольга Григорьевна, итинэн сибээстээн этэр буоллахха, эһиги скитинэн өссө дьахтар симэҕэ киэргэлэ, ону таһынан текстиль өттүгэр эмиэ ити сандаар сахалыы ааттаах хайысхаларгыт туһунан кэпсиэххэ. Ити пандемияттан хаҕалаан биһиги олорон хаалбаккабыт, өссө атын хайысхалары толкуйдаан, өссө хайдах хайдыахха эбит диэн Хака киһитэ оттон хатаабатаҕа суох, этэргэ дылы иһитэрэ буолбакка, эркиҥҥэ ыйаммыт киэргэл, текстиль буоллар бу остуол сабыыта, түннүк сабыыта. Онуоха биһиги биһиэхэ үлэлиир талааннаах художниктар, дизайнердар үлэлэрэ үгүс буоллаҕа дии. Ону эмиэ били дьоҥҥо-сэргэҕэ таһааран үлэлиэххэ сөп, дьон талаанын дьоҥҥо таһаарыахха сөп. Инньэ гынан бу Аар Алтан диэн биһиги киэргэл симэх алтаны тилиннэрэн былыр-былыргыттан хака ууһа бэйэтин кэрэ аҥарын бу алтан оҥоһуктарынан харысхал, симиир бу үрүҥ көмүс өссө хуоҕардаҕына инньэ гынан бу үрдээх эмиэ харыстыыр аналлаах хадара кини истиҥ хадара сылаас эйгэлээх инньэ гынан бу бастаан биһиги алтантан оҥорон көрүөххэ диэн биһиги өссө ювелирнай ол туохпут хуох буоллаҕа диэн үөрэх өттүнэн онтон бу алтан ювелирнай хайысха буолбатах киэргэл симэх оҥоруу бижутерия курдук хэп ол иһин бу манна киирсибиппит үрдээх үчүгэй эбит тоҕо диэтэххэ ювелир буолбатаҕыҥ эмиэ хадара өссө атын тыыны биэрэр эбит дьон-сэргэ үрдээҕин сөбүлээтэ сүнньүнэн бу харысхал темалаах уонна бу скифскай культураны былыргы бу историческай кинигэлэргэ хаалбыт оһуордарынан өттүк симэҕэ буоллун атын киэргэли бу ытарҕа курдук кэтэн холобура баттах симэҕэ суһуох симэҕэ суһуох симэҕин эмиэ тилиннэрэн онуттан эдэр дьон кэрэҥ ардыһырдаан сөбүлээтилэр ол иһин атын даҕаны урбаанньыттар бу билигин хайысханы ыланнар үлэлээн эрэллэрэ үрдээх үчүгэй бу тилиннэрии эмиэ умнуллан хаалбыты тилиннэрии диэн буолар сөргүтүү буоллаҕа дии киһи күннэтэ олоҕор бу сахалыы. тыыннаах иһити-хомуоһу, киэргэли, симэҕи оннооҕор күҥҥээҕи олоххо туттар ити бирдимиттэрбитигэр киирэр буоллаҕына, оттон оҕо уйулҕатыгар хатанан хаалар. Хатанан хаалар буолла. Оннуттан бу кыдьык ити текстиль таҥас-сап өттүтүгэр былааттан хаҕалаан, остуол хабыытыттан саҕалаан билигин бу күннээҕи кэтэр таҥаспытыгар эмиэ сахалыы моһуону киллэрэн үлэлээн эрэбит. Ол хайысхабыт аата Сандаар диэн. Сандаар, Киэркэй, нууччалыыта Сияй. Инньэ гынан бу хас биирдии саха далбар хотуна бэйэтин үгэстэригэр олоҕуран биһиги оһуорбут, мандарбыт, биһиги бу формабыт бэйэтэ туспа буолар уонна барыта кини харыстыыр, арчылыыр аналлааҕын умнуо уһуохтаахпыт. Хас биирдии оһуор, хас биирдии хаалан хаалбыт бу завиток барыта харыстыыр аналлаах буолар. Харысхал курдук буолар. Онон төһөннөн киһи дьиэтигэр элбэх оһуор, мандар, элбэх бу сахалыы сурук-бичик, алгыс тыл баар буоллаҕына, ол барыта биһи дьоммутун харыстыыр, арчылыы сылдьар аналлаах буолар. Дьэ, дьикти философия. Чахчы. Онуоха дьэ, Кристина Ивановна, эһиги бу республикаҕа өссө күөсчүттэр түмсүүлэрин салайар эдэр киһи буолаҕын. Төһө элбэхтэри ылан көрдөххө саха сиригэр? Саха, саха сиригэр биһиги элбэхпит диэххэ сөп. Хас улуус аайы бу бииргэ үлэлэһэр, кэпсэтэр, санаа атастаһар күөсчүттэр бааллар, хас улуус аайы бааллар. Онно ол курдук бэйэлэрэ эмиэ улахан үлэ ыыта сылдьаллар. Тоҕо диэтэр кинилэри үксүлэрэ оҕо уһуйааныгар үлэлииллэр. Онно оҕону оҕоҕо кыраттан кыратыттан сүрэхтэригэр иҥэрэллэр туойунан дьарыктаныыны. Уонна ону таһынан бэйэлэрин нэһилиэнньэлэрин эмиэ мастер-класстаннар үөрдэ тураллар диэххэ. Оччоҕуна күннээҕи олохпутугар туойтан аһыахпытын сөп дуо? Ити элбэх эбиттэр ди күөсчүттэр. Ото үксүн иһит буолар, онно иккис миэстэтинэн диэххэ да сувенир буолар. Ээ, оннук эмиэ оҥорон таһараллар. Сахалыы эмиэ куттаах. Уонна мин өссө биири билиэтим этэ, Ольга Григорьевна эһиги бу дьиэ кэргэнинэн бу сахалыы куту-сүрү иҥэриигэ үлэлэһэҕит. Дьэ, дьикти эмиэ сэдэх. Биһиги Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээхпит, Үөһээ Бүлүү Боотулуута. Биһиги дьиэ кэргэн оттон аҕа дьону ытыктаан, уонна оттон эбээлэрбит, эһэлэрбит этэллэрин наар истэр этибит. Уонна оттон холобура мин аҕам миэхэ бастаан хаҕалыырбар дьэ хака киһитэ барыта хака иһититтэн аһыырын ситиһэ сатаа диэбитэ дуу. Ол эбэтэр была былырыын дьиэ кэргэн сыла буолбутугар биһиги куорат музейыгар улахан выставка оҥорбуппут. Ол онно туох стенда буоллун, бу биһиэхэ хас киһи үлэлиирин ааҕан көрбүппүт. 13 киһи биһиги тэрилтэбитигэр үлэлиир. Салайар үлэҕэ уонна бу холобура хас биирдии производство буоллун, туох үүнүү-сайдыы халаата буоллун уонна холобура исполнительный директор, уонна оттон маастардар бу барыта 13 киһи үлэлии сылдьабыт холобура. Онон киһи бэйэ-бэйэтигэр эрэнэр тэргэ дылыттан эйигин тута өйдүүр, бу үгэстэри сөргүтэргэ холобура биһиэхэ Үөһээ Бүлүүгэ Боотулу сэлиэнньэтигэр биһиги кырабытыттан оттон музейдаах этибит. Ити музей оҕолорго үрдэ элбэҕи биэрбитэ. Аха, уонна оттон биһиги учууталларбыт бу бу кырдьык былыргы историяҕа олоҕуран үлэлииргэ холобура бу оҕолорго үрдэ улахан үлэни ыыталлар этэ. Ол түмүгэ буолуон сөп буоллаҕа Ол түмүгэ буолуон сөп. Уонна оттон хайда эрэ аймаҕынан даҕаны көрүстэхпитинэ хаһан баҕарар бу былыргыны ханаан үгэһи тилиннэрии өттүтүгэр хата эрэ били үрдүк үрдүккэ анаммыт кэпсэтии элбэх буолааччы биһиэхэ. Оннук ээ. Аҥардас бу эһиги эмиэ аймахха тэдьиигит Ольга Григорьева Күөрэгэй аата тугу этэрий? Хайдэр эһиги аймах олонно бу олоххо кэлбит аналгыт саха дьонун кутун өйүн-санаатын түмэр, сөргүтэр, тилиннэрэр хоһоонноох онон дьэ халгыы бу салаа өссө киэҥник тэнийэн улахан биһирэбили ыларыгар. Махтал. Уон оттон бу бүгүҥҥү биһи кэпсэтиибитигэр өссө биир сүрүн толкуй эмбэйэҥ бу саха иһигэр оҥоһуллубут табаары продукцияны тарҕатыыга улахан киэҥ далаһыннаах үлэни ыытаҕын. Хайдаҕый дьэ билиэн балаһыанньабыт төһө билэллэрий биһигини продукциябытын? Тобу холобура көмүлүөктэн утумнаан этэр буоллахха, биһиги холобура бу социально-культурнай үлэҕэ төһө даҕаны урбаанньыттар буолбуппутун иһин үрдээх ыарахан хайысханы холобура бу традицияны кытта үлэ, историяны кытта өбүгэ иһитимин бу курдук аныгы үйэҕэ тарҕатыы ити барыта социальнай оҕус хайысхалаах үлэнэн дьарыктана сылдьабыт диибит. Оннуттан бу маастар-кылаастары ыытыы услуга быһыытынан холобура эмиэ бэйэтэ туспа ыарахаттардаах даҕаны, туспа бэйэтэ олус үчүгэй үчүгэйдээх, тоҕо диэтэххэ дьон махталын ылартан хаҕа үчүгэй туох да суох. Биһиэхэ кэлбит, биһигини кытта алтыспыт дьон иһит хаачыстыбатынан, оннуттан бу маастар-кылааска сылдьыбыт дьонтон биһирдээх элбэх махталы ылабыт. Онтон бу олохтоох оҥорон таһаарааччыны өйүүр ити хайысхаҕа мин тоҕо ылсан бу бары оҥорон таһаарааччы дьон бэйэлэрин ааптарскай бырааптарын көмүскүөхтээхтэр. Тоҕо диэтэххэ бу айан-тутан таһаарар дьон интеллектуальнай үлэлэрин түмүгэ буолар хас биирдии киһи киэнэ туспа креативная индустрия ага ну вот креативная индустрия түтүгэр бу үлэлии мас үлэлии сылдьар маастардартан атын өссө элбэх буллаҕа IT технология ити кино мультипликация онтон бу биһиги маастардарбыт оҥорон таһааралларын үүт-үкчү түһэрэн копиялаан ылан оҥорууну кытта биһиги охсуһабыт уоннаттан биһирээбэппитин көрдөрөбүт онтон бу олохтоох оҥорон таһаарааччы бүгүҥҥү күҥҥэ экспорка тахсыытыгар оҥоһуга үчүгэй упаковкалаах буоларыгар качествота тупсарыгар уоннаттан биһиги бэйэбит дьоммут бэйэбит дьоммут оҥоһугун талалларыгар үлэни ыытыы ити туспа биһиги курдук эмиэ дьон сүүстэн тахса киһи бу ассоциациябыт иһинэн баар. Ол курдук зонтичнай брэммит иһинэн ас үөл оҥорон таһаарыыта креативнай хайысхаҕа биһи бу маастардарбыт киирэллэр. Онуоха бу союзтарбыт Союз кузнецов, Союз керамистов, мааман муоһуттан оҥорооччулар, ювелирдар бары киирэллэр. Оннуттан бу бүгүн итинэн сибээстээн туризмы хайыннарабыт буоллаҕа дии биһиги бу нематериальнай культурабыт холобура туристическай объектар буоллуннар историческай объектар ити барыта итини итинни хайыннарар уонна инньэ үлэлиир дьоннор бу сделано в Якутии бренд иһинэн бэйэлэрин оҥорон таһаарар качестволарын үрдэтиигэ сыһыаннанар үлэбит. Былырыын бу баччаларга өрөспүүбүлүкэ күннэрин Казахстаҥҥа ыытыыга эмиэ биһиги бу уустарбыт оҥорон таһаарбыт ити биилээх айылҕаҕа туттар, булка туттар быһахтарын, оһуордаах мандардаах кыыннарын олус сөбүлээн тураллар уонна бу саха сирин дьоно хатыламмат туспа уран буочардаахтар диэн улахан сыанабылы биэрбиттэрэ итиннэ эбэн эттэххэ бу баайаҕаттан төрүттээх икки уолаттарбыт бу Москваттан эмиэ кыайыылаах кэллилэр. Уонна итиннэ тирэҕирэн өссө ити өрүү этэбит саха быһаҕа, саха хомуһа уонна саха бриллиана диэн географическое указание быһыытынан көмүскэллээх буоллулар, свидетельстволаахтар. Ол эбэтэр Хака сиригэр олорор дьонтон атын регионнар бу якутский нож диэни билигин оҥорор барааптара суох күөмчүлэннэ. Ол эбэтэр биһиги саха эрэ дьоно итини оҥороннор кырдьык брендовай бу якутский нож диэн буолбут бренд тас дойдуга таххарга сыаналанан өссө бии бу популяризацияланан барарыгар ити олус наада. Итиниэхэ оттон биһиги патентнай поверенныйбыт Екатерина Романова бу биһиги түмсүүбүтүгэр ассоциациябытыгар киирэр Союз кузнецов. Бэйэтэ историк. Аха, тэҥҥэ бииргэ үлэлээһиннэрин түмүгэ буолар. Аны бу ас култууратыгар киирдэххэ, Кристина Ивановна, хас биирдии ас туспа Иһиккэ кутуллан уонна сиэр-туом быһыытынан аһы биэрии, дьиэ кэргэн аҕа баһылыгар бастакыннан итии чэйи, ити аһылыгы кутуу ити барыта сибээстээх курдук дии. Онон дьэ бу күөсчүттэргэ итини туһаайан эттэххинэ, дьэ билигин ордук ас култууратыгар, ас иҥэмтиэлээх буолуутугар сөпкө аһы дьиэ кэргэҥҥэ бу саҕалаан төгүрүк остуолтан саҕалаан тиэрдиигэ эн туох көрүүлээххиний, санаалардааххыный? Оттон үгэспит курдук эмиэ бу күөс иһиттэн күөс өрөннөрөн иһип буоллаҕа дии. Былыр күөскэ кутан баран буһаран таһаараллар бу көмүлүөк оһоххо. Ол курдук билигин эмиэ ону сөргүтэн, билигин газовай плиткаҕа, туохпутугар духовкаҕа буһарар эмиэ туохтаах табыгастаах. Уонна эппиккэ дылы туох састааба иһиппит састааба минерал буоллаҕа дии. Бэйэтэ эмиэ иҥэмтиэлээх буолар дии. Оччоҕуна ас амтанын кини эмиэ сөпкө качествотын илдьэ кыахтаах. Оннук да? Тупсарар курдук дии. Аха, тупсарар аха. Дьон буһарынан көрбүтэ уонна олох амтана лаҕытын буолар дииллэр. Айылҕаттан ылыллыбыт материал буоллаҕа дии. То билигин бу Союз научнай өттүтүгэр эмиэ үлэни ыытар. Ол курдук бу Василий Николаевич Тагров буоллун ти курдук наукаҕа бу киһи доруобуйатыгар хайдах буолуоҕун хайдах дьайыылаах буолуон хаби диэн вопростар Аха, ити үлэ бара турар билигин. Кырдьык Өссө бу даҕаны инникилээх. сертификация, документ үлэтигэр элбэх үлэ ыытыллыан наада. Ол эрэн дьоннор түмсэннэр бу кырдьык доруобуйаларын тупсарынар өттүтүгэр эмиэ холобура бэйэлэрин истэригэр ити баар хуол ууну иһии диэн холобура туой иһикке онтон онтон биһиги ыалбыт хорукпут диэн сөптөөх бүгүҥҥү күҥҥэ туттуллар сувенир бэлэх иһити оҥорон таһаарыы буолар Дьэ, ити курдук эһиги улахан аналлаах, улахан түмсүүнү итиэннэ саха норуотун кэскилин кэҥэтэр улахан миссияны дьаһайдьар күөсчүттэргит, улахан этэргэ дылы бу саха норуотун ааттатар үтүө дьоҥҥут. Оннооҕор бу Ольга Григорьевна эмбээн бу сахалыы хабылыкка эмиэ ассоциация президенэ буолан ити курдук күннээҕи олохпутугар биһиги үчүгэй иһиттэн аһаан күүс-сэниэ ылынан аспыт иҥэмтиэлээх буоларыгар бэйэбит бу туойбутуттан оҥоһуллубут күөспүтүгэр астанан уонна сахалыы тойукпутун ыллаан хаамыскабытыгар оонньоон үтүө алгыстаах үүнэр күнү көрсүөҕүҥ.